Zebra. Tutaj jest łączę. A gdzie jest trawa mleńka? Tutaj jest trawa. A gdzie jest mleńka latawiec? Gdzie latawiec mleńka? Nie, to jest drabina nóżka. Tutaj jest latawiec. Tak, tak. A gdzie jest konik? Gdzie jest konik mleńka? Nie. Tutaj jest konik. Mleńka, widzisz? Gdzie jest krokodyl, Milenka? Pokaż krokodyla. Gdzie jest krokodyl? No nie. To jest osiołek. Pokaż Leczku Milence, gdzie jest krokodyl? Tutaj. Tutaj. A gdzie są kaczki mleńka? Kaczki? Nie, to jest kwiatusz. No. Gdzie są kaczki, Milenkuś? Tu. A ja chcę zobaczyć. Ja chcę zobaczyć.